Kuidas sul on tavaliselt sellega, et kui sa ikkagi selle esimese kala saad, kas see emotsioon on kuidagi teissugune ka kui iga järgnev kala või iga kala on eraldi hasart? Kuidas sellega on sinu põline kalameet? Esimese kalaga on ikka see, et see annab sulle selle no, lootuse. See on nagu jalgas, et kui ühe ära paned, vaata, siis oled juba või sees. Jah, enesekindlame järgi, et oh, täna, nüüd tuleb, no, täna tuleb hea päev. No. Mm-hmm. Aga ei, eks kindlasti on ju, et mõnikord läheb ikka pikalt aega, kui see esimene tuleb. No. Mm-hmm. Kannatus peab olema ja laskma siin rahulikult korgil liguneda. Jah, kannatlik sa oled, seda ma tean. See on kõimest põhjus, miks sa oled suutnud oma head kraami sahtles nii kaua hoida. Eks seal on palju põhjuseid. No, ma arvan... Aga üks nendest kannatlikus. Nii tiipi meil läheb. Ja mida teeb Tom? Tom on ülikannatlik. Tamil on juba pisut pinges, kuid mitte täielikult. Kalev Kruus tegi ka mingi kalavärki vahepeal või? Kalev Kruusil küll see kala saada ja kalame jutud. Aga tema oma ongi see? No, ma ei oska öelda. Jah, ma mõtlesin, tema laps mingil määral see on ilmselt. Aga see Korsets tegi ka mingit asja, mingi kala asja? Ta tegi seal kalamehe juttudes ka. See oli selline formaat, kus siis Kruus käis kala püüdmas ja Korsets tegi süüa. Aa, väga lahe. Aga Korsetsil on enda see ka kalasaade. Minu arust nüüd mingi see aasta või eelmine aasta oli mingi kalale vist oli nimi. Aga mis, neid ikka on. Mis asi on see Salmoga kalale, mis sul on ühes laulus ka mingi referents? Salmo on kalapood. See Salmoga kalale, mis nende slogan või? Ja slogan on täpselt. Okay. Salmoga kalale. Kus ma sellest asja ütlesin, ma ei mäletagi. See oli vist äkki Tito võrs mingis teie ühises laulus või? Salmoga kalale. Tito ütles seda. Ma ei tea, või ütles seda. Ma ei tea, jah. Aga võis olla küll, jah. Võis olla. No tema ütleb tavast siuksid väga... Ma ei taha öelda random asju, aga nagu siuksid asju, mille peale, mille peale ei tule. Et, nii kergelt. Aga noh, eks seda sellepärast ka karjääri ära lõpetas. Odan, et see, mis ma teen, siin taasub korda ära. Pigem ikan rohkemat näha, kui et naudin